Jamo le mandali Balme l'hôpital Banze bange bi dirra na bande mara ko bon ci dalla e wele ke l'hôpital na e mo ge malwane e wele ro ke malwane me le do fule ko dunda bakateka ku dule le wala ya jenne jona ya ay buguge mama tan si de kuma wora ba wala mas be man de kuma la o to le ro ko na mo bala nga ko bona jon ko ni ke kuma mala ko lazima do me fer me de bu etan ni tom nga ma se jindi erada nga ni fisi nya sanne si ko fudu do mala na fa ezole balle se era lota na fa ezole barbe fere biele bela ko jondana bu mona warda bam e wadana belana ka gormo man lazinya du bojo awu de buga yayi mama bezimo ngoni nyojo ka de matene la kar de matene yama mon don na ko bon do kana manus da anga de na mayo don tere tere nga manda se do na se de timaje mo duduna sa aha bang mate ga ndan ne na aden de sunya ko jonda to so de e chen ko ka kala do na banga bu la do ja mo ze la ya ban jare ra ga na ko no ba asad la rawasu jamo asad la rawasu beteke bo do asad la na dalla ngene dalla do funfu ando fu yele ai dunya de beda ngbere wumbi bite biyele banenya de wazu auton nyanta sabala na tamarana ba kidimu chobala bangale ze na kidimu fondana ban biri kidimu ge bonyoze be bala batasu wumbi wobi yeli buchobedina na bujara wedina rutum busi lodi bendi tetengana bendi albo fo albe jazingitiro do bele nini bela no bo mbise ya karo jona nyang bere bega bela kozo be seze bela dede be jodi de bela na nyanna ge si wombi nya gber na walla amfane ge bela amfane era ifu kabala na temere e soyle de la bela bedera to so de andi bo bela ga bela bege jamo dan de bela biyela nyani annabi nuh alayhi salatu wassalam anyani eden matere wa wole e wasisi binda na botose e sode ba na ya sode azabo wu eden ba suge den bo busi qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin mala aba dos al mala'u limana na do do bela o mabe gede de ko bonana o mabe gede de no ba de rana al mala ummala esuru ko bana sese anabnu alayhi salatu wassalam wa ngatiga wa dana o mabe ge edem bada ko bonana no ba de rana wetibele bo busina ge sese inna dayana la naraka ajika ndebe na debe na ya sifi dalalin mubin nya dalam etelen di bulininde ada kabala ndongo ne yang matada anti yang matadona la kar do tan matunti yang matada biyele nya dalal la bulinu ko junda rosa ga yang matada tane jamo bobu sine ayana yawe ba nambala jama bana sunto mona na no go mona da mala dongo bela be barande dona ngisirna liwa matis annasu a'da'u ma jahilu wombi erawa sebena bo yobege na do sinjorona wombi nya sebena anya nabe erona rugo no ndo ke se chatel na dabatana aje no mbas no yobege jamo dan ne wala bas jamo dan ne wala esola da alheri dana erawo yo wombi ba sebena de tonda yelmo warna pro megeze ne lepi koko daga ba du lepi ke atida jamo koko daya tida to aya na rondo koko dali voilà o forsele jamo mi ñew ko ma bana don na benda bi jam bi dilana da bu jo simple la na le wado ñona koko daga mo man do le dito mo ñoga na casa koko daga man do le
afa jende alwa na wora bela man do na gabe ba bichare isma la wora sele biele ma ko na tedi keza na de ne abge na burke e gom e rocho ala na bujolo no yege le yele na bele mo ge jamia nda saudiya dan zo mata mu kidira didena wallahi banga do ruma olono na kezle e berma onda na bandu do zubela na ondo kamoro mala biti batala da ne bada na ro chenyo ondo le ma onda na ondo era ba ko nyanna sa nyo nya na bele nye ba na ge bogo zego mbata ge wala bele nye be na so force be ka le jo bele ge di to be la runa a ro no bu asebena ase o yobe weni wona suru na londo ko de na benge ne be da e chatili ko ko wona bi yela ne nu alayhi salatu wassalam to mo to ono amate de mbaro bele na bla betelenna bele be do kuti batel ba jana de razende do mi ba jana umba bo ko jona raki fino baba maba sallallahu alaihi wasallam bele ba ganye si sori ki kunga bo mona bala bota bemba gurna bo mona ba da tiluwe bi bo mona na nga betelem be ka be be na se wombe da bembo na se zena ko jamona ne da mana to le na ni bu nu ko no na wotina ada de choro da kele mondo so no e le nyongona bembe de na da no e ga ne bu nu wo gona bele ngo bembo no e nda matala na ne da ya weni le isana sana ko le isana le kala be na se be mane ba isana kamu isana ko kele ga do da na chido bi yele be vera ne bu nu se etelende da etelende wotite da musa na ro na ta da ga nya san lo ti on na to ti ga mo na di yele de le za spotala se de la so na ro ta so be do we zera na ba na de ton da ga ba ba wala qala ya qawm anabnu alayhi salatu wassalam na mo kan ga wa ya wasmi ya madamba laysa bi dalala etelende wentimize etelende ge me delen belana etelende de ba na buru ora jona mo me de tele mazeze mo wodi de rose walakinni rasulun min rabbil alamin ambe be na se mago jonda ga man za tonga man matimen firime edelese se be de kemala karda de tom mege so de tendugo we gejel matendede e so we ni de na khalitara kwata na khalitara gato e de tendugo mege bi yele to mutima matemena tendede de to ma mateme talana ga man dalla mi wombi so we gejel na masmo gona mena mege ketirge so de ketiri wombi so we gejel managa men firim melo uballighukum risalati rabbi mege so deten do ko jonda wenti man matemena wembi so we ge dirna mas mogon me jele me naga man dalana me bele uballighukum na ne bo dos ballighu anni walau aya ballaga kutulu se wa dalana ballaga wa dalana ama badar shada bo dos ballaga wa dalamala aba dos ballaga wa dala jamo ran ne mala kakada bondo se wala balaga ko te kulida jona zo azo erada wa tala ba ya yero balaga mala ama ya ru shadda ko roze balaga buktulus wa dalana de dirna italana mesul le tele ka soni da bonna bela da mata ta kaga ni bo dos balligu anni walau aya se idalana mu meni mo jona alba aya ko dum kelaga tabligi dina ke de waron na bo bozna bo do ko be char be chambe kele tele chade yele bala bo jona nya je yutom bu ko don le la bala de wazu za baya sanna tala no fa ngwa nabi sallallahu alaihi wasallam de matana da kabla ga be wuligo soni da no mele ko so fara ko duni uballighukum risalati rabbi sesmado esowuro ko bone e de wombi we gejel matendede wallan furu izole elana bele moga madalana mido wa ansahu lakum kamege ton duruge man dumi tom ma wole mi wo bi jo ko zona kamin gizina mi wo bi da kazona wa a'lamu bele ba simani min allah esuru ko bonda la mirwanda na sotetenga wombi gena na wombi zolena wombirna bege ala mi wo da mana so no wombi so solena mo mani mala ta'lamu no bi mesana bimana esode tele damige jahili wage
kamo mege tele do de kena borose yomi so ala makatar mege idetindo wumbrna be bozo no wengi diri bandal na mo won firma Annabi Nuh alayhi salatu wassalam ebama matana wasese aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu wa la'allakum turhamun nana wa matito telena wa na demba jona se mamaji de lampa de lima baba matito na so se ba kedir na dan na se kedir nyo wa na se kedir e so da ni bo bele be na wa aso se kediri da daranga rodo e dan na nyo wa na biyelo mbo aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum sabla bujomi biti bujomi mamachi boto sisi sosi ke disi ede wazu ede wombizo le na mi de tom ba wole mi didi de no bauna meda erogo wada elzenaro e ke disi bela de tende de erose be ka we ke disi le erose bela na li yunzirakum dum mi bela de erom e baseme elami heifa walitattaku elade heifa ko jonda mi ani so den dare wala allakum turhamun heifa waro mi ni so den dare waro abi mo sona mi la siriyam bela e suum ba so wa ne bada ko nyom ka wanjan we do arjanna na bada jo mi ma ma ci batose e so wa la bele bana baranga annabi Nuh alayhi salatu wassalam wa matana idan bana jamo buda fozu biyele fakazzabuhu bala ba jole bo jola annabi Nuh alayhi salatu wassalam duniya we di bidala me wanda ka aya wana torda e suru ko bone wa yaze ton e bene be kili change e so wa wole dala na bala naina annabi Nuh wala ko kare ela ede wazu sam e so wo verinda aya na korda sa alfa sanatin illa 50 ama annabi Nuh wala wazu waya damba bizi mili bizi fufuna bono wani sala fena bida di maana wala wazu bizi alfa kenire na folo ero kanne se sebe veri nyase annabi Nuh de bizi ay ede wazu de bizi ga bade ya bala na halaka ko na bizi alfa kenire na folo e wo waya na soda dininda bengizifu nga wa mo ya wana ede ya no garazi ede ya no gardama wo no wembi la kar do renga bambe se bebele ne panare ne ba wonkiru ya jado rose kabela na wo bona na bam teter nga wa biyele aya zo suratu Nuh da nyangana wege verida e suru kono wandenda ede wazu ala dembana se mo aya wa batemeda e mo awewe e mo ya wa do musarada e mo awewe ibodo wamba bonyojo e chanya fawe e sazinya wombi bete e kanara nyala kare e kabesena mbedamana adini de farandra wa wewe bokodo boso abana iballa zare abana ibando dei bokodo boso abana ibondo barabamene bofu baranda badan jabane be gombe falan na rangana abana wala de wazu bamba bammaige ne kwamena dana no bono daranga liazima bamma bollo bebe na so wazi bibusa na kakoro awa wadu do egeganga se bazo wazula anya njado wahala edana fezere edewu bi so wa godo ina bada wana wahala kedeten dinga kanato funum so wuro ko bane iyele anibunu alkiyama dana de ketar jannata anya njado wazu de wahala beka irike kom ngaya nase so wa yada bizin no wala wazu na alquran da bizin no wa do la wazu wa ya dem baka bodo funa ande bu nuru ki ga ande bu wada e so wa ya bizin de ke fala roza ga wa ya se la kar do nga da dawa ne bizin enye so o amela roche ni we du wahala ande bu nuru we du wahala man war na ba mai zaror na ba lai banda ba be yele ala bu komba tala bedinga be dala bedinga we yele e soro ko no we veri so mbe be desi ya dono woro na bar fes be desi
ngombe be dezina illa qalil era chokoyo ga jene barda matara sebagera nele era chokoyo do biele soro ko bono wadu isuwe se ella pero lo be jona ba se pero ba se ke biele se la kana de kete kudago wala pamroza wala eso wa wole o yu chokoyo mbata basenaina eso wa wole ka wala se ba sa tu kige edemba ogono bende na basala ko danga selera ni tere ede kafunda ga ya bese ballangi zare alo mbusu wese elazare sinji de ga gara ga sala na mi zare kadan na woni sa sala na jamo maga be sala bana bala be sala annabi nuh alayhi salatu wassalam wa lakbiru wonki so wa do se elana kusuli ki ketala betala alqawlu wonki so wa se la halakana inge suru ko boro wa do se kul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn da ba waranga cer bo duniya dana ba annabi nuh alayhi salatu wassalam ena edambo mbo fu ina bazo na nanna won birnga bo duniya da be ga da bana be veilen dana wa do be de be ronda dum be lawezu halaka woro be so choro se bi yele nyanna na kembire re bana dona kembira na balo bada yongo nga su aluna balo bada tulu aluna balo bada albo ko bade fini na de fin de bana na so aluna balo bada ninka aluna balo bada no aluna balo bada rakun belege aluna balo wado dana ko na melana ma dona aya be so fonda kuna amunya bena na aranga cher guni aluna balo mare aluna balo novane aluna balo novo aluna balo dubure aluna balo para aluna balo dumanda bringa cher wa no bangati de aluna balo de peronda dum mun bringa sabakana halaka mo na branga jombe gelna wa koni solo so halaka e demba be mboro zongo ba jana kuro ko bonga do se fakadhabuhu bojoli ede wahala ga cher bu da foze wala we bede jolo woro fa anjaynahu eso se moele uga wele so wele na azaba kankana bele wonki lemge so wo yele bo kono bo annabi nuh alayhi salatu wassalam edamba bede azaba ken so si tisi kena jamo bela na dara domi sokoro ko bonga do wala sama furuge ke kadal lam bede ke bundu silon wan bere cho ngo mo la do furu do luwenge wi bungo wulu kada ade lam e soda lam annabi nuh alayhi salatu wassalam be bobla na de pero nga be zaleke bi yele dan na mele sa annabi nuh de pero kra fula kufu do ma da kufula soda lam wanyare e soda de lam e funjare umba boba dana ay kufuge bi yele lombe koseke sa to ke be jambe zezara nga wana ibialu go wongo wo yaise ke zingagba zo kwero da ibialo ele de kemalo wanne bi yele we gizi so sa ay nyane de kwero mala mama ba boda nga wo viringi se sinje boda patam va ta voze bangu tire ba so kwero da be vai e debo si suna bana lo wan dar wala ta ko ele ati kambaranga pada bala halla kage sola da chiwo anebunu debu melanga zanayo ale debu mu de tongo mboze suru ko bana se sonyo bono mala ka wala signal les e mama na de eyane be me debu bi di do nage suru ko bana se e de kenye debu innahu amalun ghayr salih e de temar ki fendege nyalor ne amanya nei me de kero na debu dum alwala wal bara weni nyane medek beda dini na cheni singa soga cheni singa lo zona nyane medeke orkodo medam bezek pedalo e de kenye debu e soro ko bani yele de tele inga sowa de zana se nyo ande bu no mamba sanya na zulmo wombi nya bena bedelena e soda nebige wajan ne bedalo nga zulu soro ko bani gafara se so ma zulu nya chiwo na mazulu yombe be bena bedelena beka yestu ntua yesu mbo bozana da wa zolo so gafara e so da nebu wana belege
da ke bata yese ba yese ama ba yese beta banye ngene banja de gafara so jona so wuro ko bone iyele do numbe de no era ki fina bondonna ba sa to ki garu ki fin wa sala yese da e de yese to woro wanjare dige e lebe da beka e doke sonondo wanzolo so gafara ka chare de dambe sebeda wonu wonu ngabla de no ngana e so da ne bo de no ba na mele so do da beda bi yele jamo dadu kuro ko bonga do we veri da sa fakadzabuhu se so bojole annabi nuh yo be gizi si bamba de za sega bamba lambota bamba dan ni na wentu o gonana bi daga na sawa mat salata zarunna wajja wala suwa an wala yagusa wa yauqa wa nasra badal za sa da ya bamba bede yele bede yele bamba na samala esosto bana medele za se roze be gizi so fule nani kuro ko bonga do wele annabi nuh alayhi salatu wassalam fa anjaynahum bala domi anja la rubunda kutulu se wele etole naja na wo dole be gona na magaz te wala do bala lon wo do bilang asaro bin ko era sola da ciwo na ero be la se bo ina so voisira lo dolo ale la rubu da bondo naja wale bala jamora ne bala to lerona abodos anja bugutulu si suru ku bolu yele le bi mana wazanai ele kadanga na ya wale etetangale na bala se lengana ai na ro ele ne go wale huwa anjahum bala kelege suru ku bono wa ngati jese se fa anjaynahu se muele annabi nuh alayhi salatu wassalam e tole azabu ki muallan e dambana kada walladhina ma'ahu fil fulki bala dogo mbabo fuina e moyele baranga boyozi bawo pe ronda e mo lewe e so de azaba to yuwe baganani wa agraqna alladhina kadhabu bi ayatina be gawumba be fe pe ronda na wumba bo jole e so de aya wana mle wumba be gizi so de annabi funa mle bela baranga pata agraqna e so ru ko boni si mo lisi walam domi la rubu dana ba do sa garaqa bugutulu selum wa goy wa zolan dana lum wi lisi ama ba da sa agraqa bugutulu sinaru wi lisi lam biyele soso wa agraqna se emu lisi walen emu lilin idi allazina kadzabu bi ayatina wa mbabo jole emu de ayawana innahum kanu qauman amin bege era wumba wa bese njema bede chorenda biyele tomba wontiga bang matewa ayo cho bat mese bani bala natmere bela badalla natmere yo so kele do no bede no ka so ko bani da soloy ile basa to ke inna lillahi ibnu alayhi salatu wassalam era zende kena e soda ne boranga de razende mele so ile naga dado de razende jama bela boro esoko roko bonga do wo gona da ada wodo de tom annabi hudi dambam bele wale annabi nur damba worona de ton dana ngo gona annabi hudi damba bela bana bela wa ngati suwa wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun min nasum binno annabi nuh alayhi salatu wassalam wo gogon go wa matana idem bana bela no do annabi hud wo gogon na wa matana damba be ko mbadaya ada wo do bela na e so wa fo do menege nga wa fo alafia nga wa fo doni na yaman farande ga bojona be de doni de sanani ko jonda ba wi ni ga belese na jamona qurbana woyu bedana wajana ba do badibiti bedanda alafia bembe de dunu ki so wa fa wona ko jonda nge sota tinga wala siriya na dunu ku wa fa wala siriya na dunu ku wa fa wona e suru ko bone ne da ko nyomeli bi yele bogobu anabi hud alayhi salatu wassalam e sosu bogobu dum bada erogege kuro ko bonga do sese ada wajo emu egediro hud ada wajo emu egediro annabi hud
alayhi salatu wassalam kamani se soda ne buona badala rubu otoro soda ne buona la rubu otoro amma choko yo ke gela rubu na da anabu hudu wa da hamdara da gezi yamana ga bojona yamana kai la rubu da rajo da wonde ba fonye na da ro da kesin je na di yele esowe gedir bojobo gobu anabu hud alayhi salatu wassalam wa goni monawe bawe les asade botalanda bawe wombi sotala yarra na bada ngo sawa bo doni nga wo bodu arziki ba bena wahala na ko qala biyala anabu hud wa matna wasese ya qaum miyamadamba u'budullah ila sabotayo u'budullah ila iso Allah bota malakum min ilahin ghayru domi mevena iso naro egeso to vunu rose e mona bale bota bekele so winu ma ya mese kon ila bota dona ile ke kunkum katonte na man mateme dona afala tatakun medam bisalala kare eni so den dare enye wuti man matana ka fozu me de ifu قال الملأ الذين كفروا من قومه إدم بمبا وغن بدا بدن با ديرا وما بيجي با غبونانا با ساتو غاس بفرس كوبونا بما جوغا بلينا كنيوندنا وفوكو اما كوبونا غيرمان كايدنا كلا ان الانسان لا يطغى ان رآه سواء برطا سيسي ارونا ero la yatgha wa yasna sogale fele yonna baboze se satun ki gabal lambala enges araahu istagana satun ki bena de sama madala nar de bokata dadan matu bubusu satun ki bena de se muga wadata duna ero de girman kay won baga kesam bumudo mona naga walla biyela lo homma wadabata de den ba de rabam bojoga halaka ngabana ko yubadamba yele ba sa ke manna so den wata da sa qala al mala'u bada kai ko jondara nga mata ko ama bada ko jona danage ama ko jondara ba bada mata na ba mata na bada baranga no sege don ba mata ko busu ko jonda ba ba ko zabu su yele ba woni tala sege fo mi ba mata na jamo da ne bada ngo bada ko busu ki fendi ba change so go busu qala al mala'u se o ma ba ga na ba dera anabi hudu dan bada na adawanda era ba nga ba ya adawa jamo ba gera ga dunumba bagera ga sowa fo bo woro menu gisinje kideta ka faina lele sowa lo halaka na wa halle sinje aru nya dala ga nya na da wono lele ba zonana aya dala ga nya na ko don de rafene de benges ba de do mun no woro min na nya janne be daga ba de sowa fo bele be de takka wage isoto kutila da de chorenda dum da de chora da de min ya wara ga bel ba jo bade dun ko jonda bade zamane ya ro zale ke tangbalo bade zamane ya ro ba boro sete na boro so jonna zabe zete de na batene ka bo amugo we zete bele suru ko bane ne da wodo bane to bade adaw bembe bade annabi hud alayhi salatu wassalam wa ya wa soden baun dala wa azuna wotibal bade ba dera allazina kafaru bada kafiru wanna muden ba dera min qaumihi idan ba bada wotibal bo busina gesa inna nyo hudu yang matodona dayo la debe nanyi wombina bidizi bidonna bunduna sona naraka fi safaha debe nanya na fele wuyunya jama munyo mbaya fele na bile na di jindi de rabala na fele ti chombi nya aw erote tende de ya sataka wuyunya wa inna kadaya nono do lana zunnu kaminal kadhibin wallahi da be nanya na nyage bo boto gano muti yang matana nyade matana da la karde ton albato su to vunu de ton be kada jon fele wuyu nya da kebra ndam be son gona sanda yang matatene na selende uti yang matana yes fele do wa matu jo dede nyade fele ba si uti yang matero na bobote bo jona na bola da amala do bi dai se fele do na de fele sana ko ro fa sala karda yo na ro jo pala ba ya isa malami bakatar la me ma ti pala me ngeza na
mogo jona na mena ero mo ba ya ma le mina be de mo mo na ina wala ko bon be de danan dale mo na dano ka ja ko bor na gewa ma la bi ni na ador jona wanga lichuwa wan mate bo zobele menya be de de ya so wa wore bo la nan dana ro asana bo na ru bi mo ba do ro da bete be bi na ngana ro salfa mo no bosete bose alfa mo na aloge male brenga mawe adini de fule we gizi ama me di suru mo jonne ngene ga mede ton sojo male mu ajen ko joka bade ya se o mi di suru nya na dunia na bele ngi di suru nya na kiti mi na wow akwa yamo na nyu mo busina ngo ba ni be na ge fala do ya de ke ba ni be na se ge fala do ama ni wo busina so ba ja bobozo na alfa wana mo alfa dama bobozo be tena busi alfa tatamba sa busi ga malabis a wo mi ye di suru nya ne dunia da njo kabela ge jona bele ngi di suru nya ne ni minida wo no bobozo na sa bobozo ya alfa sa bada bele busi tena yamo fala do amato vunu ya damate biyele annabi hud demba alayhi salatu wassalam e demba bem beden matere ndana boko kono balanna malami ci ni den matere fala do amata be sana kam biyele be beris kara da be na yana ya fala do ya ve dede amanya na ya ve dede wonti do ya matana bobote bo jole na bolada e sowro ko bani la da ciwo qala annabi hud alayhi salatu wassalam nga wan matana wasiya qawm mi madamba laysa bi safaha sebe fala fainama madala karcho didi madanyade mana mate mazise walakinni rasulun min rabbil alamin mege sodetin doge e so ko ro ko bonga do we gijil matindidi kedir mamojo biyele e sodetin didi de matere ga man mate de kala karfiti de matere jama malawaba biyele waynira ya guru nyawa soden ba unda na to funu nyono ko bu jode de ga ba do nanya di jindi ya fala terena anni bo de sunna go anni bo de sunna go ko ro ko bonga do yele dana ni bo be ko yo zar jannata ka so fara ko duni men nasi suwambi no ba ga mata annabi nuhuna bela no do ba ngati chini ama andebi nu nde bela ba do ko se fela so ga bela ba ko dai so we delen etelen de batme dande yangene chini na se lege fela do nge so da ni bo ba barga be de bustu o fudama smage so da tenduge we gedir na maten dede khalita rakata do e daten dede gonti mene mangatana o baligukum risalati rabbi be kaman dalana me wembi mado so we gejele smogona madalana mena wala fala nas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin asura kare kana ragana e so se mo mbozu wo mbabojo mu e gedira nebuwana na mo boza nebu wadodo bon boza da ngabala da hisabi wan funa daya wan funa wo mbo we gidiri do jona e so yelo mi se ba funa dana de la dege to funun dana ka de la dege arjanna ra se mege so de ndogo man dalana mi wo mbi so we gidele se mogona me na bela mogona ma ya me se la so ri ke kunkumbo tabele wa ana lakum nasihun amin se kamage ton duruge bichileme ton duruwe nuengiti amana e duru tom wembi so le ko jundana e dalla zesi sene telem ngoda na to funum kige to funum na yeleke kama furu mbre ay ton durenda mege amana kitiruge awa ajibetum abala jome mamachi
أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم بجميع ما تبطوس الرمدا نجي سوا دازي كالزنارو إكجلي إدتن ديدي إكجلي النبترى سيكوغوني لينذركم دمي إبسمي نوتتدامو بفايكو زونا بجميع ما تي واذكروا wanda soton na se to edozi miya madamba adawa annabi hudu viru ko bala alayhi salatu wassalam se miya adawa edozi idh ja'alakum khulafa min ba'di qaumi nuh edozi se kede be jona annabi nuh dambage badani tom nge so wa goe elaw halaka edakabadana edewa halaka landa nga wo mo kala meya e konase bada dara borogo sinje me mo bela ba fay wo mbe mo na kede mana be be ho be latala se bo mo na meya wo mbe mo na kede mana be ze bu mu ya do e de ton da sara da nge ze bela yo bi yele bela ko jonda do enni so de ni mana korda banna wa go bela ekonomiya se wazadakum fil khalqi bas wa sai soro ko bane wo zuri mi doni na sanani na domin mu da choranda bi mana adawa ke era bodo era bakala ne bunu ndamba alayhi salatu wassalam ane bunu wojo ina damba be melana nyes boro ko wona adawa de kondenda e so zuru ala fiya ne gerfi azo sadam lewo eso zuru ala fiya no domin na doni bikili wenki anebi nu ndeba ojona telega we viru chebele sese e doze se so wa gu ne berba dane to no go na meya wa zemi ele le romo belana e delero do so zuru mi doni na domene wo mba be de na balba fe na kala fazkuru ala allah wo mba ya ala na kena ko ni'matullah so de nima ndani wa dos fabi ay ala'i rabbikuma tukadiban se moto eso de nima wonki ga mon jole me yara na jinwa bi yele bela no be de tombugo so gona kis fazkuru e doziyo ala allah eso de nima wonki wa ala me na ma de me vere me dona la'allakum tuflihun me de e toze e pesana la kare so de nima ro yele ko e beso mo bani bana kedina na kele lazase e kone la so bota la'allakum tuflihun me de la bele yele ko e beso ku juni ne dana soroda ku juni ne dana da bofu jamo bofu ama dos mansin chemungu moro ya masam qalu ajitana lina'budu allaha wahda la rona damba mboze annabi hud nyade kon ndana nyawole sunyo nyogo ne sedela sori ke konkumbota wa nadhara ma kana ya'budu abauna bekanya wole su wontira ko mo na jana wala botal betel sinjina diyele bota watem beka wonti yogo ni yang mateda sinyade so emo belana eler ke konkunga de la bota bela ya wole bela yo fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin nyade materanda chenya wole sese ade gizinya fu so wuro ko bono walla nda zabana ha dada denanda nyada ka wala ken suluke kala anya ge to vunu ndo wombinya la ka wala sa de gizi buyu dana ko kole dum dada dana de to vunu de dada so kele ro so bada qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab enaga nabi hud alayhi salatu wassalam wa biru wa biso wa biri sifiru wa nas esawru ko bone ede ba no ala tamata moro rijis bodo chebelana be yele soye ba na halaka wonti mboro se ga belano bi yele ba bese rawo mbaba zona je soda sodona ba mona halaka ga domi zibere na bangare ke ga balezio bi yele bela ko jonda na ba bisu mbaba mona se bakpara wa balezena azaba wallan tambata baroze yele atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allah biha min sultan medel zasam lambotana me jana yara efa les asasam me yamedtinga me jana yara efa medel les asse mella sabota kamizinge semede so wambele
be ka sowro ko bona da do te ke disi delile na kurbin de zibelemo mena me jana me del za sembele ka sota la siyara da mella mo gardama mon funama men matami so de to na mun go mo del za si delili be ka bele del za sin delil na kur fa be zinga se selaga bala bota ma anzala Allah aw ma nazzala Allah biha min sultan esoro ko ni de ke disi delili na kur ko wala se bala za bota biele bele bo jonda fantaziru do de mes mi madama e so dal ka wala ko kone azabe ko yumena inni ma'akum min al muntazirin mo de mo wala se madama yo e so ru ko manda azaba kan dan na wi ni ga so ko ko yu do mu wala wa wasu e la de wa hala hala ka dala badan do vunu so da azaba o gone fa anjaynahu ko ro ko bonga do se emuele anabi عليه الصلاة والسلام إليه والذين معه ومبعد بعد سنة بوفوسونا بدرو يسوع إليه وإتصنا النبي برحمة منا يسوع كباني سمو ده ولدنا إمو كنيم نير إمو جوك إمو إليه نوا دوما سوسلا مزيو زبارنا كوكا بعورا لكيا ما دوما نارجانا نارسي بازيا أما بيمو إنا والزوم بوفو ومبون جادنا نادي كنيم نيره وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا اسوس مو غوغلو تشوته دي ليرا ومبابه يجزي سوفو le botole so de aya obelana be de lira mo guguli e mo agobaranga kwata wa makanu mu'minin be de ko mbabe de zi sona jamo chegadaza a cheri so aksona lafia tube zanda eso tuzu ezini so fada alafia eso cheda mbida sana ka so ko le de bokata wa daranga dona bokata wa so kuti childa daranga dona bokata wa so kuti childa daranga dona bokata wa so kuti childa umbranga be gelda na so til bi childa umbranga be gelda na so til bi childa fere dunia fere la khira so le sedake kada murti so tardana te be kablero gada solo so tardana ko domini so fada alafia to nenenda ada denara so lo gafara so ti sinima boroze so lo rahma so ile beveze afubia nga banjadi hila na sole hi wache bele do gomba bango so le tasana solo katare ala banjadi sara na so fo sare gomba bazana bi dide na so nyo se be yi wache gomba banjadi loro na so fo loro na solo solo do to kono ko se balla amote mare so fada bi de suji so fada bi de suji jamo malwa ba de loro do so cheda de loro wache de loro wa so cheti chileda da zolo solo iketi da na saratu wanna da zolo bango ina da na bawo kana koro na balir na saratu so fara bi de sunji jamo da zolo solo da te de societe ala fia te ne dona solo te gala fia te solo te gala hiri te solo te gala barka te solo te foza de kibir solo te foza de da bawa da zolo solo do jingarwan del na komele ombe damana zakade lide jingara kona da nyari biya na ala mo ko be de e sofa ba wi